IFM News. Lokal. Idol John Kamen. Nangingasayang ka ti operational briefing at ti provincial headquarters ti Bureau of Fire Protection kaspaset ti panagasagsagan da iti umadanin a palarong pambansa 2025. Indauluan ni Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Roxana Parado inadakamat nga aktibidad sa duwana dagiti so amin na Fire Marshal iti nagdudum ang munisipyo ken syudad dito'y probinsya. Karaman pa dito'y dagiti ada iti akem na nga staff da. Nagsentro iti operational briefing sekna na ti strategic deployment plan, emergency response protocols, koordinasyon kadagiti nagdudum mga ahensya ti gobyerno, fire safety measures kadagiti so aming sporting venues ken accommodations dagiti atleta. Kaligaguma na ti Bureau of Fire ang may sigurado ti kinatalged ken napagsaysayatan dagiti so amin a partisipante. Iti daytoy manam na maadakkel a pasken kas may sa a national event. Iti agdamag ket agtultuloy tinaiget a panakipag-coordinar ti Bureau of Fire kadagiti pan nakabagiti na sa pasalit sa manam na mga dantupay dagiti sumarsaruno a panagtatarik nong da. Damag iti Provincial Headquarters City Bureau of Fire Protection, kadwa iti 99.5 Bison Lawag, Idol John Nag-Iskin, Tatak, or